Hello, joto no kaham no tongpai na hing ye ang asa khe ou. Aini mung khe Jojo Bru se. Ang kau sa ni hingmo ma khe, joto no siri ni chungmo ma khe, Mizoram Lawngtlai district wo, MDC election wo chini Bru pho bahcha ye, bung pho tini December nougkha saskuhma wo election result khe thing yo bung pho kamo ni ang samchum se, bini mmung khe, J Lal Rongbola hing yag ou, J Lal Rongbola hing yag ou. Bung khe Congress party ni khe ye bahcha ye, bung pho vote kplái ong ha, chini Bru pho ka mi, khe bung constituency bahchamo khe Sekul constituency yo bung bahcha ye, Congress party ni khe ye bahcha ye bung kplái ong ou. Khe, Lawngtlai district ni chini takhu bai ang call khe salaimo, phone call khe salaimo, call recording pho, nang khnalai di, khe pai ya ha ni nang khnalai di, khe aro para ni, Lawngtlai district chini Bru para, chini Bru MLA J Lal Rongbola kamo ni khakchang khusi mo ni rchah msamo video rao pho ang phnuh nai, pai ya ha nailai tong di. Poila wo khe call recording nang khna nai, abo no pho pai ya ha ni khnalai di. Khe joto, chini Bru pho, Mizoram wo MLA, MDC election no kaphimo ni baoh panda wo betha khakchangma sa khe ma tongphi ou, joto se khakchanglai tongnai se. Aro mi taoh wo abo, chung kauma salaimo ma chini takhu Lawngtlai district ni chini Bru bung bai kauma salaimo ma no skang khna, nang khna nai. Abo ni yakgu wo khe video, para ni brouh, MLA kamo ni, khakchang khusi mo ni rchah msa onglaimo nang nuhphi nai. Khe aini channel no uaingsouh ye subscribe no sa uaingsouh ye rilai di hing ye ang nang no joto kabau phi jao khe saing jao. Taoh wo video nailai na. Tanai le je khrouh ha no. Mchi yo de. Mchi yo. Khrouh ha no ka wo. Khrouh ha chouh se, khrouh ha chouh se ong thanng le rom na chini Bru kanai le. Khrouh ha no, khrouh ha se, khrouh ha. Bini mmung le mai de mai no? Mai yo, chini para no bo pho. Ma mung hing ya abo sa sanai no. Kanai ha khe J Lal Rongbola hing. Painji rao le ma ja hing ya phi? Jolai. J Lal Rongbola Jolai hana ne. Jolai na khe. Jolai. Khakchangma sa khe ma tong mi abo nung ajang Lawngtlai district wo tong mi hing ye simo ye nung no call khe phi manai no ha. Bo Wabjou News wo skam rao ni group wo, WhatsApp group wo post mo mung kaya nuh ya ang tong mi. Chini Bru pho bahcha ou hing ye hingmo khupo le khna ou, ma mung kaya. Khe ong tong mi. Ang bo ye nung no sung phi ye manai phi no ha. Ang bai betha khakchangma sa se, chini Bru kaphinai pho. Bung kamo party bahchamo khe Congress ne? Congress. Ama, akhe no, tre somoi yo pho. Askam hamsu hakona Lawngtlai district se kolmoja Bru jati achouhthai kaham snai thungla mailai nang jami. Joy, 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 INC party. Joy, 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 J Rongbola joy. Joy, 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 INC party. Joy, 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 Sekol Congress joy. Purthimo tortho INC party, Sekol moja INC rao. Jati hampanda bai yagnai ni khe, J Rongbola joy ong nang tho. Jati hampanda bai yagnai ni khe, J Rongbola joy ong nang tho. Bru jati no tuisa yagnai nung bai ang se daito tong ou, party juda ta sa di, chini jati le bomthai ro sei. Joy, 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 INC party. Joy, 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 J Rongbola joy. Joy, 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 INC party. Joy, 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 Sekol Congress joy. Purthimo tortho INC party, Sekol moja INC rao. Jati hampanda mai yagnai ni khe, J Rongbola joy ong nang tho. Jati hampanda mai yagnai ni khe, J Rongbola joy ong nang tho. Yakpha, yakpha, gonang yakpha, jati udar khe nai yakpha, Sekol moja snam nai yakpha, joy, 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 Sekol Congress joy. Joy, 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 INC party. Joy, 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 J Rongbola joy. Joy, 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 INC party. Joy, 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 Sekol Congress joy. Purthimo tortho INC party, Sekol moja INC rao. Jati hampanda mai yagnai ni khe, J Rongbola joy ong nang tho. Jati hampanda mai yagnai ni khe, J Rongbola joy ong nang tho.